Welcome back, שכוח פארן ארויפקומען. ביסט דא, please subscribe. שכוח, אונז זאל מיר אנקומען צו 10,000 subscribers, we're getting there, we're moving. און אונז גיימיר דארט אנקומען מיטן אייבערשטנ'ס הילף. אונז האבן ארויפגעברענגט דא היינט דודי קארן פון Clover Consulting. דודי, איך און דודי גייען שוין צוריק א long time, דודי טוט וואס איך פלעג טון. So, so we talk a lot, און אינטערעסאנטע זאך אין די bookkeeping industry, אין די financial industry מיין איך, אז מען רעדט זייער אסאך צוזאמען מיט צו competition צו נישט competition, we work a lot together, און און יא ברוך השם, so we spoke, אונז האבן גערעדט אסאך, דודי שטעלט צו זייער א גוטע service, זייער א גוטע bookkeeping און back office, אונז האבן גע share ט clients אין די past, און ער האט זייער א טיפע knowledge cash flow bookkeeping און און אלעס וואס א business owner דארף הערן, so I felt he's the right guy to bring up, און ס'הייבן מיר אן 2026. Bookkeeping איז א שווערע topic, און let's dive in וויאזוי מ'זאגט, קודם introduce דיך, און let's take it from there. א גוטן, מיין נאמען איז דודי קארן, איך own א קאמפאני וואס הייסט, איך האב rebrand ed צו Clover Financial Management צו מער reflect ן וואס איצט טו מיר. אה, very nice, פלעגסט הייסן Clover Consulting? פלעג גיין Clover Consulting, און דאס איז געווען די legal נאמען פון די קאמפאני, איך האב געעפנט א corporation יארן צוריק, און מענטשן האבן געמיינט איך טו consulting, צו בעסער reflect ן וואס איצט טו מיר, האב איך rebrand ed אפאר יאר צוריק צו Clover Financial Management. Very nice, okay. Okay, so און what do you, וואס טוסטו? So וואס איצט טו מיר איז א good question, וואס איצט טו מיר איז, אונז deal ן מיט business owners וואס זענען זייער גוט אוועקגעשטעלט אין sales און operations, זיי האבן א structure, א process פאר די sales און operations, אונז נעמען care פון די, אונז נעמען אראפ די financial headache פון זייער קאפ, וואס מיינט עס טוהן מיט די bookkeeping, צום reporting, invoicing usually, collections, באצאלן vendors, payroll, cash flow forecasting, אונז deal ן מיט די tax accountants, נעמען אויך care פון אינשורענס. דאס איז אין א nutshell. Very nice. און און די גאנצע זאך פון דעם אויבן אויף you call it as bookkeeping. איך רוף עס technically financial management. Financial management איז עס more back office or? Okay, so איך טו נישט קיין back office, אויך א זאך. לאמיר אריינגיין אין לאמיר אריינגיין א מינוט אין די קאמ. וואס איז די חילוק צווישן back office און bookkeeping? איך גיי דיר זאגן how I look at it און ס'איז א לאנגע conversation און everybody looks at it differently. קודם לאמיר קודם bookkeeping, איך וואלט דיר דו וועסט קענען אויך אונז קען מען אריינגיין אין דעם. Bookkeeping ס'איז דא דריי מיני bookkeeping. ס'איז דא proactive bookkeeping, ס'איז דא after the fact bookkeeping, and there is accounting bookkeeping. Okay. כ'מיין דו ביסט זייער גוט אין proactive bookkeeping, ביסטו ביסטו זייער שטארק, און ביסט דו do after the fact bookkeeping as well. יא אביסל. אביסל. Versus let's say מיין co-finance, איך offer נישט קיין proactive bookkeeping, ס'איז נישט דא אזא זאך ביי מיר, די איינציגע זאך וואס איך offer דיך איז accounting bookkeeping און after the fact bookkeeping. So וואס מיינט צו זאגן, אונז האבן מיר צוויי, בעצם האבן מיר צוויי אנדערע clienteles. Let's say so, we'll discuss it in more detail. יא, נאכדעם איז דא back office, how I look at it, דאס איז AP, AR, billing, invoicing, אינשורענס. וויאזוי דו זאגסט עס איז financial management which איז AR AP און דו רופסט עס נישט back office, וואס רופסטו יא back office? So back office מיינט ביי מיר anything וואס איז נישט related צו געלט זאכן, חוץ אינשורענס. For some reason האב איך א liking צו אינשורענס, כ'האב מיך אויסגעלערנט דאס. ביסט זייער שטארק אין דעם. And people, יא, וואס? ביסט זייער שטארק אין דעם זאג איך. יא, thank you. So כ'האב מיך אביסל אריינגעלייגט דערין, כ'האב brokers איך ארבעט מיט, especially אין construction industry. So I got a liking to it, so נעם איך עס אויך care. But חוץ דעם טו איך נישט anything else וואס איז related צו. טוסט נישט קיין phone calls, טוסט נישט קיין. Correct, נישט קיין incoming sales calls, anything וואס איז נישט related צו finances. So דאס מיינט אויפהייבן phone calls, scheduling, this type of things. Got it. So ס'איז financial management און slash back office. אויבן אויף. So איך רוף back office anything וואס איז נישט related צו. Finance, got it. צו וואס איז finance, וואס איז AP, AR מיינט באצאלן vendors, באצאלן cash, sorry. באצאלן vendors, collections, דאס איז די main זאכן usually וואס I guess וואס דו טוסט, נישט וואס דו רופסט back office. יא, זייער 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 קלאר. Let's go into for a second פון bookkeeping. האסט געזען מיין, האסט גענומען מיין status די וואך, האסט עס גע post, קודם thank you, I appreciate it. און איך האב באקומען, כ'האב מענטשן האבן מיר צוריק געגעבן דערפאר און דו האסט אויך באקומען, דו זאגסט האסט אויך באקומען. און I want to go into this conversation for a few minutes. די status פאר ווער ס'האט נישט געזען איז אז די קאנצעפט איז וואס איך האב געזאגט, אויב דו ווילסט מאכן געלט דארפסטו האבן גוטע books, אויב דו גייסט נישט האבן קיין גוטע books גייסטו נישט מאכן געלט, און פאר ווי לאנג איך טו עס און ווי לענגער איך טו עס זע איך עס, I see it over and over again, עס איז זייער א sad reality. און מענטשן איז געווען זייער שטארק, קודם איין זאך וואס איך וויל זאגן דאס איז דא א באשעפער, ס'ווענדט זיך נישט אין אונז גארנישט, קענסט האבן די בעסטע books און קענסט נישט מאכן געלט. All about השתדלות און גלייבן אז אלעס ווערט געפירט פון אויבן. אבער השתדלות איז צו האבן גוטע books, וועגן אויב דו האסט נישט קיין קלארע numbers, ס'איז נישט, ס'דא א זאך שטייט אין גמרא מ'זאל נישט ציילן די געלט, ציילן די געלט מיינט צו איינער ציילט דאס, דארפסט נישט קוקן יעדן טאג דיין bank account, אבער דארפסט וויסן ווי דו שטייסט אויפן וועלט. אזוי פארשטיי איך. So די question איז, what do you say to that? איך פארשטיי, וואס איז דיין opinion אויף דעם? ווי זעסטו? Let's go, let's dive into this. So דאס איז א זייער א לאנגע טיפע conversation, obviously אונז פארקויפן bookkeeping, so אונז האבן א נגיעה number one. אונז פארקויפן bookkeeping but אמת, אונז האבן א נגיעה but פון די other side we help business owners, דאס means איך קום אן צו די פראבלעם. אונז זעמער די results, correct, אונז זעמער די results וואס געשעט וואס נישט יעדער ווייסט. איך זאג אויך אלעמאל פאר מענטשן, מען זעט מענטשן אין גאס, מענטשן post ן, וועל איך אויך רעדן וועגן דעם שפעטער, וועגן מענטשן post ן pictures אין trucks מיט jobs, איך זאג אלעמאל מען דארף אנהייבן post ן אויף יעדע building וואס מען post מען טוט, ווי סאך געלט מען געמאכט אויף די דזשאב, דאס הייסט, איך זע דיך יא, אונז זעמער דיך יא וואס טוט זיך behind the scenes, again איך וויל נישט זיין negative but מענטשן גייען אין גאס מען מיינט יעדעמס לעבן גייט גוט, יעדער איינער האט זיינע זאכן, especially אין finance, אונז זעמער דיך יא וואס טוט זיך, so. Number two איז, איך וואלט איינגעטיילט אזוי, ס'איז וויכטיג יעדער איינער זאל האבן bookkeeping און ריכטיגע financials. דאס הייסט מענטשן האבן נאר financials ווייל די accountant זאגט סוף יאר דארף file ן tax, די government האט געזאגט אז מ'דארף. Accounting bookkeeping let's call it. Tax אויך איז א שמועס פאר זיך וואס accounting מיינט, איך רוף עס tax filing. זייער אסאך מענטשן קומען זעהן זיי דארפן bookkeeping ווייל זיי דארפן file ן taxes. און די accountant זאגט איך קען נישט file ן אן וויסן וויאזוי געלט איז אריין און ארויסגעגאנגען, דאס מיינט אז דער מענטש אינטערעסירט זיך נישט, קומט אריין ארויס, האט צופיל בטחון אויפן באשעפער. שטימט. איך וואלט עס איינגעטיילט זייער שטארק אין אמאליגע צייטן און די היינטיגע צייטן. אמאליגע צייטן זענען מענטשן שווער געארבעט, מען האט געזוכט צו לעבן אויף די ביזנעס, מען האט געלעבט א פשוטע לעבן, און מען איז נישט אריינגעגאנגען קיין חובות, נישט געווען אזויפיל credit cards און business loans גרינג צו באקומען און דרייען מיט קרעדיט פון suppliers. כ'האב א אינטערעסאנטע מעשה געהאט, כ'האב געהאט א client וואס האט מיך זייער שטארק ליב געהאט, און אזוי ווי די מנהג איז, א מענטש האט א גוטע, ער טוט ביזנעס מיט איינעם און ער באקומט גוט. די מנהג ביי קלאווער. יא. יא okay. ביי אנדערע ביזנעסער אויך. ניין ניין איך זאג אייביג ביי גוטע מענטשן. Correct correct, ווען א customer, א happy customer ברענגט אנדערע customers. א גוטע מענטש. א מענטש וואס ברענגט, איך האב איינע פון מיינע business policies, איך האב עס לעצטענס adopted, איך ארבעט נאר מיט גוטע מענטשן. I do that, איך try אויך צו וועטן ווען מען ארבעט. ס'דא גענוג מענטשן אין די וועלט צו ארבעטן מיט מענטשן וואס קוקן מיט. Good people. זייער important. So די point איז, א גוטע מענטש גייט דיר ברענגען גוטע מענטשן. א נישט גוטע מענטש, אויב ער גייט דיר ברענגען, גייט ער דיר נישט ברענגען קיין גוטע מענטשן. So צוריק צו conversation. צוריק צו די conversation, האב איך געהאט א client וואס האט referred צו זיין טאטע, זיין טאטע טוט א certain מין ארבעט, און זיין טאטע האט אליינס א bookkeeping, איך מיין ער האט איין צוויי ארבעטערס, און ער האט געזאגט פאר זיין טאטע דו מוזט האבן bookkeeping. So איך בין אראפגעגאנגען צו אים, און איך האב גערעדט צו די טאטע, די טאטע ווייזט מיר זיין books, ס'איז געווען גאנץ clean אויב איך געדענק, דאס איז געווען יארן צוריק, ער האט געוויזן, און ער זאגט מיר קוק אן, איך באצאל מיין credit card יעדע חודש, איך האב נישט קיין חובות, איך באצאל מיין supplier, איך האב קרעדיט, איינמאל א חודש שיקט ער מיך א statement, איך באצאל אים. איך האב מסתם חתונה געמאכט מיינע קינדער מיט דעם זאגט ער. יא, ער האט גראדע חתונה געמאכט אלע זיינע קינדער, איך האב חתונה געמאכט מיינע קינדער פון די ביזנעס, איך האב נישט געבארגט, אפילו יא האב איך גלייך באצאלט, זיין רבי וואוינט אין ארץ ישראל, ער איז יעדע יאר געפארן מיט אלע זיינע קינדער. פארוואס דארף איך bookkeeping? פארוואס דארף איך bookkeeping? So צווישן מיר און דיר גערעכט איז ער. Okay. יעצט מיר קענען עס different, okay, דאס איז געווען אמאל. היינטיגע צייט איז זייער גרינג מיט חובות, די וועג וואס איך זע עס, איך גלייב דו זעסט עס אויכעט, איז עס זייער גרינג אריינצופאלן אין debt, ס'דא credit cards, ס'דא business loans איז זייער גרינג צו באקומען, און איך זאג אלעמאל debt, חובות, איז א two edge sword, א שווערד וואס איז שארף פון ביידע זייטן, meaning to say, פון איין זייט איז א גוטע tool, דו האסט די ריכטיגע, דו האסט דיין numbers און דו נייעסט זיך נישט, ביסט גרייט צו נעמען אביסל risk, האסט א פלאן, קענסטו בויען, מען קען נישט, ס'איז זייער שווער צו בויען א ביזנעס, קויפן real estate אן קיין חובות. פון די אנדערע זייט, איך זעה זייער אסאך איז, including me by the way, איך האב מיך געשעמט צו זאגן, איך האב אויך אנהייב מיין ביזנעס געהאט א credit card, איך האב גענומען א line of credit, און וואס געשעט איז, מען האט געלט available, מען געט עס א נוץ אויס, און וואס געשעט אויך איז, געווענטליך ווען א מענטש ווייסט ער האט א פראבלעם אין ביזנעס, אז ער פאנגט אן צו זען עס tight אין cash. האסט א line of credit, א credit card, דארפסט באצאלן גלייך, swipe סטו, און דו פילסט נישט די pressure אז געלט קומט נישט אריין. So היינטיגע צייטן זעה איך for some reason איז דא זייער אסאך מענטשן מיט חובות, זייער גרינג צו באקומען חובות. So א מענטש האט נישט קיין bookkeeping, ווייסט ער נישט זיין numbers. און ער פילט נישט ווען עס tight, ביז ער געט זיך א כאפ א יאר ארום, ער האט אפגע save ט 100,000 דאלער פון די line of credit, 50,000 דאלער פון די credit card, א האלבע 150,000 דאלער חובות, און די קאמפאני מאכט אפשר 50,000 דאלער profit די יאר. שטימט. און נאך קומט ער צו מיר, העלף מיך. So number one האט ער נישט קיין bookkeeping, number two האט ער חובות, ער צאלט interest, מען דארף זען וואס מען קען טון. פאר anything דארפסטו זען זיין books, מיינט יו קענט העלפ סאמאן וויטאוט דער נומבערס. Correct. So איך גיי דיך ענטפערן אויף דעם. Number one. ווען איך זאג איינער זאל מאכן געלט און איינער זאל בויען א ביזנעס אין order צו האבן bookkeeping, דו קענסט האבן א lemonade stand און נישט האבן קיין bookkeeping. און דו קענסט האבן א קאמפאני וואס מאכט up whatever די number איז, איך גיי נישט לייגן קיין number, but let's call א solopreneur און נישט האבן קיין bookkeeping, נישט פאר דעם, נישט פון דעם רעד איך. If you want build a business און you want build a healthy business, you need to have proper books, דאס איז די concept. Agree 100%, there's no two ways about it. די מענטשן וואס געבן push back אויף עס, I feel bad for you but it's a reality. און anyone, און איך זאג עס נישט וועגן איך בין אין די industry, איך זאג עס נישט דאס, איך זאג עס וועגן איך בין אין די industry, קומען צו מיר די מענטשן מיט 2-3 מיליאן דאלער חובות און איך קוק וואס גייט פאר מיט מיין books, הייבט נישט אן צו שטימען און איך הייב אן אריינגיין, זאכן זענען צופראסקעט און צופליקט, מען ווייסט נישט ווי מען שטייט. So that's basically די concept. איך וואלט גראדע differentiated, אויב איך מעג אריינהאקן. Sure. אז דאס איז אויך א זאך וואס האב איך אויסגעלערנט מיט די צייט, א ביזנעס מיינט עפעס וואס לעבט אן דיר, איז obviously ס'איז א זאך וואס נעמט צייט אויפצובויען, קיינער expect נישט אריינגיין אין ביזנעס, אויך מענטשן expect ן גלייך, אויך א זאך היינטיגע צייט האב איך געזען, די האבן זייער אסאך מענטשן, זיי מיינען מען צינדט אן א button, מען קוועטשט א button, מאכט מיט די פינגער, און עס בויט זיך א ביזנעס, ס'נעמט צייט, הארעוואניע, ס'נעמט אוועק פון family time, ס'קאסט געלט, קאפ וויי, stress. You gotta be ready to sacrifice. Correct, it takes time and it's hard, it's not easy, איך זאג אלעמאל פאר ארבעטערס, ווילאנג דו ביסט נישט אין די באבא'ס שיך, דאס מיינט צו cover ן א payroll, אפזאגן א ארבעטער, הייערן פייערן, הייערן און פייערן, deal ן מיט clients, deal ן מיט ארבעטערס, מאכן שווערע decisions, און טראגן אחריות, ווייל at the end of the game, די CEO פון א קאמפאני, אפילו ער האט א bookkeeper, ער האט א salesman, ער האט א collections guy, ער האט א warehouse manager, if any problem happens, עפעס וואס גייט, anything that, any problem וואס געשעט, it comes back to his desk און ער דארף care נעמען פון דעם. 100%. נאך א זאך, איך זאג אייביג, אפילו די גרעסטע key employees, זיי קענען מאכן שיין געלט אפילו. איך זאג אים, דו walk סט ארויס פון דא, אפילו דו ביסט דען, דו טראכסט נישט פון די ביזנעס. Versus any owner פון א קאמפאני, נישט קיין חילוק ווי גרויס, ווי קליין די קאמפאני איז, ער חלומ'ט ביינאכט פון די ביזנעס. 24/7 טראכט פון די ביזנעס, correct. So, איך וויל finish ן די point. נו. איז so א ביזנעס מיינט א זאך וואס לעבט אן די באבאס. שטימט. ס'איז דא א חילוק צווישן האבן א well paid job, אדער זיין א solopreneur. א solopreneur מיינט עכט איינער אן קיין ארבעטערס. But ס'דא א חילוק צווישן זיין א business owner וואס מיינט אז דו own סט א ביזנעס וואס איז נישט געוואנדן אין דיר. יעצט קען זיין האסט א דזשאב דארט, but קענסט technically אוועקגיין א וואך צוויי, אויסלעשן א טעלעפאן, און די ביזנעס זאל פארן מער ווייניגער אן דיר. 100%, דאס דארף מען. פון די אנדערע זייט, right, פון די אנדערע זייט איז דא ביזנעסער וואס דו ביסט א part פון די ביזנעס, so technically, אנשטאט צו ארבעטן פאר יענעם, אזא סארט מענטשן וואס ווילן נישט ארבעטן פאר יענעם, האסטו אליינס א ביזנעס, האסט א well paid job, און האסט די cover, hopefully מאכסטו מער געלט, וואס איך האלט אויך, שטימט. זיי זיך business owners וואלטן געוואוסט פון פארדעם, וואלטן די pressure מיט וואס געלט מען מאכט זיי האבן געמיינט, וואלטן זיי געבליבן ארבעטער. איך האלט ס'דארף זיין פלאץ פאר ארבעטער צו מאכן אסאך געלט. איך האב certain clients וואס די קאמפאני פארט גראדע מער ווייניגער אן די באבאס, און די ארבעטער מאכן שיין געלט. מ'קען מאכן שיין געלט זיין ארבעטער. איך האלט מ'קען עס אויסארבעטן. ס'איז איינע פון מיינע dreams eventually צו מאכן אזא framework. יא, לאמיר גיין, I want to discuss something that we probably both see און א זאך וואס ס'איז א issue וויאזוי מ'זאגט. Let's go to owner's payroll. איך זעה זייער אסאך, ס'קומט זעסט אסאך מאל א ביזנעס, א אינגערמאן עפענט א ביזנעס, און ער מיינט זיין business account, זיין personal account, ס'איז אלעס איין זאך, ער מיינט ס'איז דא 50,000 דאלער אין ביזנעס, ער האט 50,000 דאלער, ער כאפט נישט אז פון דעם דארף גיין 45,000 דאלער צו די sub, ער נעמט דאס נישט אין consideration. What would you say קען א מענטש טון דאס אויסצוארבעטן properly? Okay, so דאס איז זייער זייער א גוטע question, און I'm very passionate וועגן די topic, ווייל כ'האב לעצטנס באמערקט זייער אסאך מענטשן וואס כ'האב געהאלפן לעצטנס, האבן געהאט א פראבלעם אז זיי נעמען ארויס צופיל געלט פון די ביזנעס. כ'האב געהאט א אינגערמאן וואס האט גראדע א נייע ביזנעס, און ער רופט מיך אן, זיין חבר האט מיר געשיקט, צו האב איך געעפנט א ביזנעס, האט איבערגעגעבן א ביזנעס פאר איינעם, און ער מאכט נישט קיין געלט, ער איז busy, די common זאך וואס מ'הערט, איך בין busy, איך בין דרייען געלט, איך מאך jobs, איך manage subs, איך manage ארבעטערס, איך נעם פון דא, איך דרוק פון דארט, איך קום נישט אהיים מיט קיין געלט. זאג איך אים, okay, לאמיר זען דיין books. איך אריינגעקוקט די books, קיצור, נישט אריינגיין, איך האב גענוג experience צו זען בערך וואס גייט פאר, האב איך געזען, קוק מאל, די ביזנעס האט געמאכט די לעצטע יאר 50,000 דאלער, דו האסט ארויסגעשלעפט 100,000 דאלער. וויאזוי? דורך loans, דורך loans, credit cards, געלאזט vendors ווארטן פאר payment. זאג איך פארן אינגערמאן, דיין ביזנעס איז profitable, רבי איד. נאר דו נעמסט ארויס מער געלט ווי די ביזנעס מאכט. האסט גענומען אסאך מער געלט ווי די ביזנעס, און by the way אפילו די ביזנעס לאמיר זאגן געמאכט 100,000 א יאר, די יאר קענסטו ארויסנעמען קיין 100,000 ווייל דארפסט לאזן cash flow אין די ביזנעס, right? יא. דארפסט האבן געלט צו אין case clients באצאלן, דארפסט אויסלייגן געלט קויפן equipment, so דאס איז זייער א common זאך וואס אונז טרעפן אין אונזער community אז מענטשן מיינען אז די ביזנעס איז א ATM. So דאס איז די צו די extreme level. יעצט פון די אנדערע זייט בין איך אויך realistic, אונזער לעבן קאסט אסאך געלט, which discussion for itself, אונז וואוינען אין די טייערסטע געגנטער, אונז אונז מאכן אונזער געגנטער די טייערסטע. We We can go into it, דאס איז א שמועס פאר זיך, איך בין נישט קיין real estate expert, קיין economist. יא, א real estate expert מיין איך ביסטו, but economist ווייס איך נישט. Okay, right. די פאקט איז אונז וואוינען אין א זייער א טייערע געגנט, מען צאלט ימים פון געלט, especially אין די city, צאלן מענטשן, איך פארשטיי דאס נישט, איך האלט א מענטש קען נישט afford ן צו וואוינען ערגעץ, move ארויס, איך זע, איך טראכט אפשר black and white, but that's the way I see it. So, אונז לעבן גאנץ אסאך געלט. איך גיי קען מען נישט אריינגיין אין די conversation, ס'איז א לאנגע conversation, ס'איז א גוטע conversation, דו גייסט ליב האבן, but דו וואלסט דיך אויפגעהויבן היינט און גע move ט אויף אריזאנא, פלארידע, אויף whatever, אדער מוזט דא זיין אין מאנסי? כ'מיין צו זאגן דא אין מאנסי, איך ווייס נישט, איך וואוינסט אין עירמאנט, האסט probably געצאלט א מיליאן דאלער פאר די הויז, צו 500 צו 650, versus קענסטו האבן דאס אין פלארידע, אדער אין אריזאנע, אדער whatever ווי נאך מ'גייט, פאר probably 250, אדער ווייניגער. Probably יא. אבער יא, whatever, די כאפ מיך נישט ביי די numbers וועגן, איך בין נישט קיין, איך בין א real estate expert אין די אנדערע זייט, נישט די זייט. די question איז, וואלסטו אבער נישט געגאנגען, so וועגן וואס האלטסטו א מענטש קען זאגן פאר מענטשן city, יא דו קויפסט א הויז פאר 2 מיליאן, אין מאנסי קענסטו קויפן פאר א מיליאן, קום דא. Okay, so פרעגסטו פארוואס ביסטו א מרבה רבי אשר די האסט opinions, דו וואלסט אויך נישט געגאנגען, so נאכאמאל איך ווייס נישט. I acknowledge אז ס'איז גרינג, you know, זייער גרינג צו געבן advice פאר א מענטש, שרייבן א ארטיקל ווי איך שרייב, אדער שרייבן status, which also do which is very popular, איך וואלט recommended יעדער איינער זאל זיך אויפשרייבן. 100%. וועט לייגן די link אין די description. But צוריק צו די point איז. אבער איך מיין איך גיי דיר, לייג דיין personal status, דו האסט צוויי status וואס דו post סט, לייג די personal בעסער, correct correct, די personal איז מער personalized. יא. So צוריק צו די point איז. דארף רעדן מיט צו בענצי וועגן דעם. Okay. ס'איז זייער גרינג צו זאגן. סיי אין די זאכן סיי אין ביזנעס, you know, ס'איז דא emotions involved, ס'איז דא א ווייב, ס'איז דא קינדער. זייער גרינג צו זאגן acknowledge that, פון די אנדערע זייט דארף א מענטש טון וואס ער דארף טון, ס'מאכט נישט קיין sense אריינצוגיין אין חובות, די זעלבע זאך מיט חתונה מאכן, again, ס'איז א topic איך האב נאכנישט חתונה געמאכט, קויפן א הויז האב איך יא יארן צוריק, שוין צוגעקומען א מינוט צו דעם, so חתונה מאכן האלט איך די זעלבע זאך, א מענטש קען נישט afford ן, has to figure it out, עפעס דארף געשען. Number one. Number two איז איך האב יא, so כ'גיי דערציילן א secret, איך האב גע move ט 8 יאר צוריק, I made one of the best decisions in my life צו קויפן א הויז, ס'איז געווען מיין dream אלעמאל, נאך מיין חתונה, כ'האב געזאגט מיין ווייב, יעצט לייג מיר אוועק דאלער אויף דאלער, כ'האב נישט געמאכט קיין סאך געלט, איך און מיין ווייב האבן געארבעט, צו מיר אוועקגעלייגט א דאלער אויף א דאלער, כ'האב אוועקגעלייגט 100,000 דאלער בערך א צוויי דריי יאר נאך מיין חתונה, און כ'האב געקויפט א הויז, ס'איז נישט געווען זייער פאפולער, ס'איז געווען פאר אפאר יאר, א שיינע פאר יאר פאר קאוויד, ס'איז געווען 2017, און איך האב געקויפט א הויז, יעצט איך האב געקוקט אין עירמאנט קאסט דעמאלטס 500,000 דאלער א הויז אין יענע צייטן, איך האב נישט געקענט afford ן 500,000, בין איך געגאנגען און איך וואוין, קיצור נישט קיין חילוק exactly ווי, ס'איז גראדע א אידישע געגענט, ס'איז נענטער ווי צווישן עירמאנט און מאנסי. ביסט געגאנגען אביסל out of the area צו באצאלן ביליגער? ס'איז basically געווען איין געגענט וואס איז געווען ארומגענומען מיט אידן, ס'איז אלע זייטן האבן געוואוינט אידן, די פאר גאסן האבן נישט געוואוינט קיין אידן at the moment. כ'האב געזען א הויז דארט, און some reason האב איך ליב געהאט די געגנט, ס'איז געווען שטיל, ס'איז ממש אראפ פון די exit, פון די exit 14B, ס'איז 10 מינוט אוועק פון עווערגרין, ס'איז לעבן וואלמארט, איך האב decided איך האב ליב די הויז, איך האב עס געזען אויף זילאו, און עס קומט מיין איך 479, 489, איך געדענק שוין נישט, איך האב איך בין געגאנגען, איך האב עס געזען, איך decided צו צוטיילן, לאמיר ווארטן, די market איז געווען דעמאלטס שוואך, I mean נישט אזוי ווי יעצט, ס'איז געווען plain נארמאל, און איך האב געזען די הויז, איך האב געווארט א חודש צוויי דריי, די פרייז איז געפאלן, און אין די end מיין איך נאך א האלבע יאר איז אראפגעגאנגען צו 449, איך האב decided, איך האב גערופן א חבר וואס איז א broker, צו די גרינבערג, לאמיר געבן א pitch, very great old friend, childhood friend, און א very good broker, היינט focus ט ער אויף commercial, but האב איך אים גערופן, איך וויל זען די הויז, איך האב געשיקט די listing, מאך מיר א appointment, געגאנגען קוקן, געגאנגען מיט מיין זיידע, מיין זיידע איז א גרויסע real estate expert, געטון יארן צוריק, אסאך יארן real estate, ער קומט קוקן די הויז, זאגט מיר די הויז איז א גוטע הויז, ס'איז א גוטע pitch, בקיצור, טוט זיך זיינע זאכן וואס ער קוקט, waterproofing האלט ער איז וויכטיג, מען קוקט די געגנט, ס'איז א גוטע הויז. קיצור, מיר אריין negotiation, די ענדליך אנגעקומען צו 420,000 דאללערס, געקויפט די הויז, זיך אראפגעלייגט, און איך געדענק גראדע, מיין mortgage איז 3,000 דאללער, און איך געדענק מענטשן האבן געזאגט 3,000 דאללער פאר א אינגערמאן ווי עס קען afford ן. דאס הייסט, עס האט געמאכט sense, כ'בין אריינגעטאנצן. די reason פארצייל דאס איז, ווייל איך האב יא, איך מעג האבן אן opinion, ווייל איך בין אריינגעטאנצן אין א געגנט וואס איז נישט געווען קיין אידן, איך האב געוואוינט 5 יאר אן קיין אידן אויף א גאס, ס'איז געווען שווער, איך האב געהאט קינדער, די קינדער האבן געדארפט האבן וואו צו שפילן, נישט געהאט קיין neighbors, געהאט א שול, געדארפט walk ן די ערשטע יאר צייט 20 מינוט, אין די end אנגעהויבן אריינמופן אידן אין די גאסן ארום מיר, ס'האט זיך געווען א שול, ס'איז געווען neighbors, but אויף מיין גאס אליינס די dead end ווי איך וואוין די צוויי דריי גאסן, נישט געווען קיין שום אידן מסתם פאר כמעט 5 יאר, היינט וואוינען שוין אפאר אידן דארט, איך האב neighbors, מיין ווייב האט company, די קינדער האבן company, but איך האב געמאכט די שפרינג, איך האב געטון עפעס וואס איז נישט comfortable, היינט איז דא מענטשן וואס מיינען זיי מוזן וואוינען next צו די שכן צו די באבע, אונטער די מאמע'ס פארטוך, און מען דארף צאלן מיליאן דאלער פאר הויז, מען קען עס נישט afford ן, און יא. שטימט, whatever, אונז זעמיר דא אינגאנצן פארפארן. צוריק צו owner's pay, what is the solution? די פראבלעם ווייסט מען אונז. קומט א אינגערמאן ער עפנט אויף א ביזנעס, דו זאגסט זייער גוט, ער האט זיין ביזנעס א ATM, ס'איז נישט א ATM, ס'איז דא bills, ס'איז דא employees, ס'איז דא payroll, ס'איז דא א emergency fund, ס'איז דא profit, ס'איז דא אלעס. וויאזוי set מען דאס אויף? Okay, so the way I see it איז, ס'דא צוויי מיני מענטשן, און דא האב איך אנגעהויבן זאגן פריער, באווארענען די conversation וועגן די הויז. די פאקט איז, אונזער לעבן קאסט אסאך געלט. אפילו you cut it down, rent קאסט געלט, א mortgage קאסט געלט, אפילו וואוינסט אין א ביליגערע געגנט, נעמסט א קליינע apartment, ס'קאסט חתונה מאכן, especially אויב חתונה מאכן איז מאכן בר מצוות, tuition קאסט געלט, ס'קאסט עסן, קליידער, אונזער לעבן קאסט געלט. און א אינגערמאן דארף מאכן, מ'קען argue ען די numbers. איך האב געזאגט, any אינגערמאן מיט וואס איז 30, 35 יאר אלט, האט דריי, פיר, פינף קינדער, דארף מאכן at least 180, 200 טויזנט דאלער. מינימום. מינימום. צו קענען אטעמען. Correct. ווי סאך ארבעט עס מאכן די געלט איז א conversation for itself. און די ווייב קען שוין נישט ארבעטן דעמאלטס. So ער דארף האבן צו לעבן די געלט. מען דארף זיין realistic. פון די אנדערע זייט איז דא מענטשן אבער וואס, אזוי ווי איך זאג, זיי מיינען די ביזנעס א ATM אדער א piggy bank, מען שלעפט ארויס געלט, און זיי כאפן נישט זיי מאכן שווער פאר די ביזנעס און פאר די bookkeeper, ער דארף באצאלן די bills. פון די אנדערע זייט איז אבער דא מענטשן וואס דארפן האבן צו לעבן, so עס איז זייער זייער א שווערע topic. So איך וואלט עס איינגעטיילט אין צוויי חלקים. די חלק איז א מענטש נאר דארף וויסן א budget. א מענטש דארף וויסן, יעצט א גרויסע אויפוואכונג וועגן budgets, א מענטש דארף וויסן וואס זיין לעבן קאסט אים, וואס זיינע חובות זענען. יעצט, איך טו מיט, try צו טון מיט clients, איך try מיך אוועקצוזעצן, זען בערך וואס די לעבן קאסט, און זען וואס די bare necessities, especially א ביזנעס struggle, וואס דיין bare necessities, וואס מוזטו האבן, עסן, שכר לימוד, mortgage, די פאר וויכטיגע זאכן, די essentials, און מען זעט וואס די budget איז, און איך try אויסארבעטן אז ער זאל ארויסנעמען די payroll פון די ביזנעס. יעצט פארשטייט זיך אויב איז דא געלט אין די ביזנעס ער וויל ארויסנעמען, ער וויל ער דארף געלט צו קויפן א הויז, ער וויל גיין אויף vacation פאר יום טוב, ער וויל ארויסנעמען איבריגע געלט, קען מען עס budget ן, אויב איז דא געלט נעם עס געזונטערהייט ארויס. די point איז אז די ביזנעס אז די business owner איז disciplined, ער האט זיין budget, ער ווייסט אויף די געלט לעבט ער, ער דארף לעבן אויף די געלט, ער קען נישט נעמען קיין אנדערע געלט, אזוי קען איך מיטארבעטן. יעצט פון די אנדערע זייט, אויב א מענטש האט א גרויסע budget און די ביזנעס קען נישט afford ן, unfortunately דארף איך זאגן פאר די business owner, קוק אן, you have to figure it out. Meaning to say דו מוזט מאכן מער sales. אדער מוזטו cut ן certain expenses פון דיר אדער פון א ביזנעס. Basically the right answer, the short answer איז, אז זאלסט אריינלייגן א סיסטעם אין פלאץ. ס'איז נישט דא סתם, דו קענסט נישט נעמען ווען דו ווילסט וויאזוי דו ווילסט. Correct, דיסציפלין איז זייער א וויכטיגע זאך. ס'איז אויך א זאך וואס איך try איינצופירן אז ס'איז דא א סיסטעם ווען מ'מאכט collections, ווען מ'צאלט vendors, ווען מ'מאכט payroll, אלעס דא איז אלעס consistent, קען מען ארבעטן גרינגער אויף cash flow, וואס אונז קען מען שפעטער discuss ן. But איז זייער א זייער שטארקע topic די cash flow, לאמיר אריינגיין cash flow. די זאך cash flow, וויאזוי איך קוק עס אן, און זייער אסאך companies האבן די issue, אין מיין professional opinion, אז די main issue פון cash flow איז וועגן דו האסט נישט קיין סיסטעם. ס'איז איינס interact מיטן צווייטע. ס'מיינט צו זאגן אויב דו גייסט האבן א גוטע AR סיסטעם, און גייסט האבן א גוטע AP סיסטעם, און א גוטע payroll סיסטעם, גייסטו נישט האבן אזא cash flow issue. אפילו דו מאכסט נישט קיין סאך געלט, does it make sense? It makes sense in general, ס'ווענדט זיך וועלכע ביזנעס, ס'דא inventory ביזנעסער וואס דארט מוזטו האבן געלט ליגן אלעמאל. ס'איז א אנדערע, דו גייסט דא אריין inventory ביזנעסער, דא קומט שוין אריין lines of credits און דא האסטו tools, which you should go to a professional figure it out. But let's talk regular ביזנעס אפילו א inventory ביזנעס וואס ער דארף נישט די inventory יעצט, ער set זיך אויף א וועג וויאזוי ער קויפט די inventory. כ'וועל דיר זאגן, ס'ווענדט זיך וועלכע מין ביזנעס. די גרעסטע פראבלעם מיט cash flow מסתם וואס איך זע זייער אסאך לעצטנס איז owner's pay. מ'האט גערעדט אז די באס נעמט ארויס צופיל געלט, אויך inconsistent. דאס איז אויך א זאך וואס כ'האב געזען, איז אויך א וויכטיגע זאך. זייער וויכטיג א business owner זאל גיין אויף payroll. ס'מיינט נישט דווקא W-2 payroll, א S corp דארף האבן א קליינע payroll. ער זאל זיין אזוי אדער אויסהערן מיט זיין tax professional, but די point איז האבן א certain dedicated amount וואס נעמט ארויס פון די ביזנעס. איך פלעג עס אויך טון by the way, איך האב מיך אסאך זאכן געלערנט אויף די אייגענע בארד. פארוואס וואס געשעט זייער common מיט ביזנעסער especially ביזנעסער וואס struggle ען מיט cash flow especially אין beginning אז די business owner איז א גוטע ער זאגט קוק אן איך קען נישט afford ן דארף מאכן payroll לאמיר באצאלן ארבעטערס איך וועל לעבן אן דעם but די פאקט איז מען קען נישט לעבן מענטשן האבן א ווייב און קינדער זענען נישט קיין גוים וואס האבן מען וואוינט אליינס מיט א dog אינדערהיים דו דארפסט האבן צום לעבן so וואס געשעט איז אז די פארקערטע עפעקט געשעט האסט נישט קיין געלט ווערסט א tight די ווייב רופט דיך אין גראסערי זיי שלעפן ארויס 1000 דאלער פון די account איי מען דארף האבן 1000 דאלער צו באצאלן די supplier מען דארף מאכן payroll נעקסטע וואך פאר די ארבעטערס. So וואס געשעט איז געשעט די opposite effect. ס'איז וויכטיג אפילו מ'האט נישט קיין געלט, try צו לייגן די business owner אויף א payroll צו cover ן זיין basic expenses. זייער שטארק. דאס איז די גרעסטע פראבלעם פון cash flow. Number two איז, יעדע ביזנעס דארף מען אויסארבעטן די details, but again, all boils down צו האבן גוטע books, און האבן וויסן וואס קומט אריין וואס גייט ארויס. א גוטע financial management, that's what. That's correct, that's correct. Part of it איז books און part of it. דאס איז די knowledge, און דאס קומט back אלע issues וואס מ'גייט רעדן, איז געשעט ווייל מ'האט נישט, ווערט ערגער וועגן מ'האט נישט קיין knowledge. דו האסט די knowledge וואס דיין פראבלעם איז, איך זאג אלעמאל אז דו ווייסט דיין פראבלעם, דו האסט די knowledge וואס דיין issue איז, ווי זיך דער דו האסט צו דו charge סט נישט גענוג פאר clients, האסט דו לייגסט געלט אויף די client אדער די client שלעפט מיר ארום מיט payment, קענסט נישט fix ן די פראבלעם. זיי צו מענטש קומט צו מיר אן די knowledge, קומט מיר זאגן האט א פראבלעם, בעט איך די books, כ'האב נישט קיין books, אלעס נישט אויפגע clean ט, so איך קען גארנישט טון אן די books, די first step איז, לאמיר invest ן און האבן קלארע numbers, האסט קלארע numbers, איז שוין האלב פון די פראבלעם אוועקגעלייגט. So צו finish ן די point וועגן cash flow איז. איך זע מענטשן שרייבן אלעמאל, CFOs מיט אנדערע professionals שרייבן, איך קען resolve ן א cash flow issue, נישט יעדעם קען מען העלפן, certain ביזנעסער קומען מיט א cash flow issue, ווי inventory ביזנעסער, אדער clients וואס מ'דארף געבן credit, certain ביזנעסער especially גייסט אריין אין ביזנעס, איינע פון די וועגן וואס דו באקומסט נייע clients איז, דו מוזט געבן לענגערע credit, 60 אדער 90 טעג. שטימט, but די. So דאס גייט הארגענען cash flow, so דארפסטו וויסן וועגן דעם, you have to work out a line of credit, דארפסט אויסארבעטן דיינע vendors, געווענטליך די גרינגסטע וועג צו אויסארבעטן cash flow איז, געווענטליך איז invoice ן גלייך, זיין tough אין collections, נעמען deposits, אויך א topic for itself, וואס אונז גיימיר נישט אריינגיין יעצט. ניין ניין לאמיר יא אריינגיין, האסט גע touch ט דא א topic דאס. איך וויל צוריק גיין א מינוט פאר אונז גיימיר אריין אין דעם. דו זאגסט דא צו האבן פאר דאס קומט א מענטש צו דיך, לאמיר נעמען א plumber for example, ווען איך דארף א plumber אפילו איך קען עס אליינס טון, איך קען עס נישט אליינס טון גראדע, but ס'איז דא צענדליגע מענטשן וואס קענען עס אליינס טון. וואס זענען handy וואס קענען אליינס טון plumbing. רופן זיי אליינס א, רופן זיי א plumber. For some reason די plumber רעדט זיך איין, און צענדליגע plumbers אז ער קען אליינס טון זיין books אדער זיין ווייב קען טון זיין books. אה, די ווייב. אדער יעדע מוצאי שבת זעץ איך מיך אריין אין אפיס איך טו מיין books. ער זעצט זיך אריין אין אפיס און ער scroll ט YouTube צו whatever, good for him. But קום מיך נישט זאגן אז דו טוסט דיין books. ווען איך זע דיין book, נאך אפאר יאר זע איך דיין books, און ס'איז דא א קאנצעפט אז זייער אסאך זאכן, whatever, די גרעסטע קאנצעפט איז ווען דו גייסט נישט brush ן איין טאג דיין ציין, ס'איז אביסל דאס but איך גיי זאגן, איין טאג גייסטו נישט האבן קיין פראבלעם, צוויי טעג אויך נישט, דריי טעג אויך נישט, נאך א יאר, נאך 2 יאר גייסטו האבן אזעלכע צרות, גייסט זיצן ביים dentist פאר שעות. ס'איז א קליינע זאך וואס אביסלעך רוקסט דיך ווייטער און ווייטער. די זעלבע זאך געשענט מיט books. ס'איז א קליינע זאך, day one גייט דיך עס נישט שאטן, day two אויך נישט געפערליך. ס'קומט year two, year three, ס'גייט אננעמען אזוי וויי טון, און ס'גייט קאסטן אזויפיל געלט, ס'גייט זיין אזוי painful. זייער זייער גוט געזאגט. אז דאס, אבער that's basically די concept. For some reason פארשטייען נישט מענטשן אז ס'דא professionals, איך, דודי קארן איז א professional אין דעם, call אים אן, ער קען דיך טון פון A to Z, ס'קאסט דיך נישט, מ'רעדט פון 500 דאלער א לאך, 2000 דאלער א חודש, it's not a lot of money. דאס איז די מינימום, יא, אבער מאכסט מער געלט קאסט עס, דו מאכסט, כ'רעד א plumber וואס הייבט אן קאסט דאס, אבער די קאנסעפט שבו, האסט, גייסט האבן איינער זאל טון די invoicing, גייסט האבן איינער זאל טון דיין AR, גייסט האבן איינער זאל טון דיין AP, דאס איז א headache אראפ פון קאפ, גייסט האבן איינער זאל טון דיין payroll, דיין insurance, לאמיר רעדן פון א specific א plumber, די concept. Insurance גראדע, אויב איך מעג אריינהאקן, דערמאן איך זיך איינער האט מיר גערופן, איך האב אסאך strategy youths וואס קומען אריין מיט questions, סאו איך אריינגעקומען איינמאל געדענק איך א יאר צוויי צוריק, האט מיר איינער אריינגעשיקט אז ער האט א audit, 30,000 דאלער, האט נישט קיין אהנונג וואס דאס איז, האב איך אריינגעקוקט האב איך געזען אז ער האט א cleaning company, ער האט געוואלט זיין, ער האט נישט קיין bookkeeper, ער האט געוואלט אלעס אליינס טון, און ער דארף האבן workers comp, מ'האט W-2 ארבעטערס by the way דארף האבן workers comp, איך גלייב most מענטשן ווייסן, אמאל טרעפן מענטשן וואס ווייסן נישט, איז באקומען א penalty, אבער מ'קען עס קענען. און workers comp insurance cover ט ארבעטערס, און ס'גייט based אויף payroll און based אויף יא, פערצענט. Based אויף די class code וואס פאר ארבעט דיין ארבעטערס טוהן, which is discussion for itself, מ'קען איינמאל ארויפקומען רעדן נאר וועגן insurance. און סוף יאר, so ס'גייט based אויף payroll, די פרייז גייט based אויף payroll, so אנפאנג יאר מאכט מען א estimate 100,000 דאלער payroll גייסטו צאלן. ווי לאנג אריין? סוף יאר. Okay. סוף יאר. סוף יאר שיקן זיי audit, ווייל די פרייז גייט based אויף payroll, ווי איז זיך payroll טאקע געווען? די חכם האט נישט געכאפט, okay ווי איז זיך payroll דא? האט ער אריינגעשיקט זיין payroll documents, און ער האט זיך אריינגעגעבן א estimate פון 100,000, די payroll געווען 500,000, און ער האט באקומען א bill פון 30 אדער 40,000 דאלער, so ער פרעגט מיר וואס קען מען טון, יא, כ'ווייס נישט וואס צו טון, אבער לכאורה דארף מען לכאורה פארמאכן די corporation אויף א נייע, וועט ווערט complicated, but איך טראכט צו מיר, רבונו דעלמא כולא, bookkeeping פאר אים אפילו bare minimum after the fact bookkeeping וואלט געקאסט א ביליגערע מענטש פינף צען טויזנט דאלער א יאר, ער וואלט גע save ט די געלט, חוץ דעם וואס ער קען בויען זיין ביזנעס, און דא וויל איך טאקע צוקומען, איך מיין אז דו finish ן דיין point. ניין ניין, האסט גע polish ט מיין point, let's go to deposits for a second. So, איין מינוט, איך וויל finish ן די point, יא, דאס איז אויך א זאך וואס מען איז זייער passionate וועגן, אז א מענטש דארף וויסן וואס איז גוט, און וואס געשעט זייער אסאך מענטשן איז, זיי עפענען א ביזנעס ווערן זיי קארג, ווערן stingy, which is a good thing, מען דארף watch ן ווי מען spend געלט, פון די אנדערע זייט אבער קען מען נישט זיין צו stingy, און למשל bookkeeping איז זייער א common זאך, יעצט מענטשן קענען אליין טון זייער bookkeeping, איך קען נישט זאגן א מענטש דיין ווייב קען עס טון דאנערשטאג אבער דיין ווייב קען עס טון און וויל עס טון, איך זאג אלעמאל פאר מענטשן, דיין ווייב האט חתונה געהאט, ווען זי האט חתונה געהאט מיט דיר איז נישט געשטאנען אין די כתובה אז זי דארף טון דיין bookkeeping, יעצט אויב זי קען bookkeeping און זי קען זיך אויסלערנען, און זי טוט עס, און זי טוט עס מיט א שמייכל, און ס' affect איר נישט איר די ארבעט אינדערהיים, הרי זה טוב. שטימט. רוב מענטשן ארבעט עס נישט די וועג, און מען דארף, מען טאר נישט זיין קארג אויף דעם, די זעלבע זאך מיט אנדערע זאכן, דארפסט האבן א business consultant, דארפסט האבן help, נעם help. די וועג צו וואקסן א ביזנעס איז trust ן אנדערע מענטשן, ווען זאגט מען delegate? Delegate און elevate. פארוואס? ווייל א מענטש דארף טון וואס איז גוט אים. איך בין זייער passionate וועגן די topic, אז א מענטש דארף זיין גוט אים, און איך בין אויך א קארגע מענטש, איך האב מיך אויסגעלערנט מיט די צייט, אז certain זאכן געב איך ארויס, איך צאל אסאך געלט פאר מיין IT. Okay, let's say thank you so much. פון דיין מויל צו גאט'ס אויערן. So א מענטש דארף וויסן וואס ער האט גוט אים, און ס'איז אפילו מער, אז דו טוסט וואס דו ביסט גוט און דו ביסט passionate, גייסטו קענען וואקסן דיין ביזנעס. דו ביסט busy מיט booking, משלים, נאכלויפן customers, אדער deal ן מיט די tax accountant, אדער קויפן material, אדער sales, יעדער איינער דארף וויסן זיינע שטארקייטן, דו טוסט נאר דיין שטארקייט אז דיין קאמפאני קען וואקסן. שטימט. אז די קאמפאני וואקסט מאכסטו מער געלט, קענסטו afford ן צו hire ן מער professionals. דא גיי איך זאג אייביג פון די קאנצעפט 10x איז easier than 2x, איז וואט I come to, that's די קאנצעפט. Let's go for a second, let's touch deposit, כ'האב נאך איין conversation וואו אריינגיין און so we gotta wrap this up. Deposits, what do you say, וואס זאגסטו וועגן deposits? It's very simple. מען דארף נעמען deposits. ס'נישט דא וואס צו זאגן. דו הייבסט אן א דזשאב, נעם א deposit. אויב דו באקומסט נישט א deposit, הייב נישט אן די דזשאב. בדרך כלל, יא, מיין guidance, נעם א deposit. פארוואס? איז אויך א וויכטיגע זאך וועגן זיין disciplined. מענטשן פילן, א customer פילן ווען דו לאזט זיך טרעטן אדער דו לאזט זיך אראפקוועטשן. אויב אויף דיין estimate שטייט 50% deposit, דארפסטו נעמען א deposit number one צו ווייזן פאר די client מיט דיסציפלין. ווייל די client זעט אז מ'קען אננעמען א deposit, ווייסט ער קען טרעטן, ער קען דיך בעטן לייגן צו change orders, און מ'דארף נישט באצאלן, אדער ער האט בכלל סיי נישט צו באצאלן, מ'קען האנדלען, מ'קען זאגן כ'האב געוואלט ביליגער, דאס נישט גוט, יענץ נישט גוט. ער זעט אז דו ביסט שטרענג, און מ'זאגט, ער זאגט איך קען נישט אננעמען אן א deposit, זעט ער דו ביסט structured, און ער גייט דיך respect ן. איך זאג אפילו מער, איך זאג אסאך מאל פאר clients, איך ווער באצאלט, א חלק פון מיין pay איז צו ווערן גע blame ט, קענסט זאגן, מיין bookkeeper, קענסט לייגן די blame אויף די bookkeeper, די bookkeeper, מיין bookkeeper לאזט מיך נישט אנהייבן קיין deposit, ווייל איך כאפ מיך אנהייבן א דזשאב אן קיין deposit, ער וועט מיך ארויסווארפן, ער גייט מיך שלאגן, איך ווייס נישט. So דו קענסט blame ן די bookkeeper, ס'איז number one. צווייטנס, וועגן cash flow איז זייער וויכטיג צו האבן די געלט. Usually ווענדט זיך יעדער מענטש וואס ער טוט. But usually ווען מ'פאנגט אן א דזשאב האסטו labor material האסט אויסלייגן געלט. אז נעמסט די deposit אדער גייסט נאר bill ן ביז סוף פון די דזשאב, גייסט נישט האבן קיין געלט, וואס מאכט hence א cash flow issue. שטימט, זייער קלאר. לאמיר גיין, איך האב געזען די וואך אויף מוצאי שבת געלייגט א שטארקע status, א שווערע status, ס'איז א לאנגע conversation, but I wanna hear your two cents on it. Basically די קאנצעפט איז, ס'דא טויזענטער organizations, הונדערטער GoFundMes, ס'גייט אריין millions of dollars, און האסט נישט קיין אהנונג ווי די געלט גייט. וואס איז די solution פאר דעם? וואס איז די פראבלעם? לאמיר אריינגיין קודם פארשטיין די פראבלעם, נו לאמיר זען what's your perspective on it. So דאס איז זייער זייער א controversial topic, און איך וויל מאכן א introduction first, אז איך האב די utmost respect פאר any מענטש וואס עפענט organization, איך בין אביסל involved אין organizations און איך ווייס וואס גייט פאר, ס'איז נישט גרינג, usually זענען מענטשן וואס האבן א passion, האבן געהאט א פראבלעם אדער האבן געזען א צווייטער האט א issue, זיי האבן אריינגעטאנצן און געזען א void, זיי האבן אריינגעטאנצן אנצופילן א need צו העלפן די community, און דאס איז by the way א זאך פון די שענסטע זאך פון אונזער community, אז ס'דא organizations פון אלעס, און מ'העלפט זיך ארויס איינער צווייטן, ס'דא א trust, So it's no disrespect to anybody, כ'האב נאר שוין לאנג געטראכט, זייענדיג, איך גלייב דו ביסט agree ן צו מיך, זייענדיג אין די financial industry, אז ס'דא זייער אסאך organizations וואס fundraise ן אסאך געלט, again מ'גייט נישט אן קיין נעמען, ס'דא גרויסע ס'דא קליינע, און no disrespect to anybody, I respect everybody, but ס'דא א גרויסע need פאר financial transparency, די פאקט איז עס קומט אריין געלט, און קיינער נישט קיין אהנונג ווי די געלט גייט, יעצט איך זאג ס'איז דא fraud? ניין איך גלייב ס'נישט דא fraud, but איך בין זיכער אז any financial expert וואס איז אריינגעקומען אין אן organization קען טרעפן געלט צו וועגן צו save ן געלט, יעצט איך גיי זאגן אז מענטשן ווערן נישט מעגן נישט ווערן באצאלט? ניין, ס'איז א known concept אז אין די non for profit sector דארף די executive level employees ווערן באצאלט ווי אין די private sector אפילו מער. אסאך מאל האבן זיי א שווערע דזשאב, זיי זיך מענטשן זענען passionate פאר וואס זיי טוען, און זיי ארבעטן ביינאכט, especially די health organizations, די אנדערע organizations הייבן אויף calls 24/7, ס'איז literally מ'ראטעוועט לעבנס, correct. פון אנדערע זייט, עס דארף זיין transparency, ווייל א ציבור געבט געלט, אז נעמסט געלט פון די ציבור מיינט אז די ציבור איז א partner מיט דיין organization, דארף זיי וויסן וואס גייט פאר, ס'דארף זיין financial transparency. דארף וויסן וואס גייט פאר דארט. יעצט וואס exactly מען דארף טון, איז דא אלע מינים, קען מען אריינגיין אין conversations, כ'האב שוין אסאך דורכגעטון, גערעדט פאר אסאך מענטשן. יעצט אין די גוי'אישע וועלט איז דא א זאך ווי א 990. אין די גוי'אישע וועלט אויב נעמסטו געלט, ביסט א 501(c3) מיין איך הייסט עס, דארפסטו file ן legally א 990 form מיט די IRS, און דאס איז public records. So מען קען זען יעדע גרויסע גוי'אישע organization קענסטו זען ווי סאך געלט איז אריינגעקומען, ווי די געלט גייט, איך מיין מען זעט די top four five highest paid employees. יעצט איז דא א exclusion צו דעם, וואס הייסט א synagogue אדער א church איז exempt פון file ן א 990. דאס מיינט אז זיי האבן נישט קיין שום financial accountability, מ'דארף גארנישט file ן די IRS, plus די ציבור קען נישט זען וואס גייט פאר מיט די געלט, so רוב היימישע organizations זענען usually designated as churches, אלע מוסדות, בקיצור ס'קומט געלט ס'גייט געלט, קיינער נישט קיין וואס גייט פאר. So וואס איך זאג איז ס'דארף זיין א certain financial accountability, מ'דארף post ן די profit and loss, יעדע דאלער וואס געלט יעדער מאכט אויף online, זיי ווייזן פאר יעדע קליינער מענטש געט 100 דאלער א יאר exactly אלעס, ניין, האב איך אויפגעקומען מיט די idea אז מ'קען האבן א board פון independent טיפערע מענטשן. דאס איז די פראבלעם איז זייער קלאר, לאמיר הערן solution. Solution וואס איך טראכט איז. נארמאל יא, ס'איז זייער גוט א מוסד זאל ארויסגעבן זייער numbers, צו וויסן וואס גייט פאר, די main expenses, obviously דארף נישט ווייזן ווער דיינע recipients זענען, אדער you know ווי סאך געלט יעדער מאכט, אדער אן די government קענסטו זען יעדעם איינעם וואס געלט ער מאכט, די law איז, מען קען זען יעדע government employee וואס געלט ער מאכט, זיין history, מיט זיין bonuses, so, ווענדט זיך וועלכע מין organization, יעצט organization וואס איז זייער private, און וויל נישט ווייזן קיין numbers, קען איך פארשטיין, אבער האלט איך קען מען מאכן א אדער א independent organization א הכשר, אדער קען יעדער וואס basically order ט די books, און איך רעד נישט פון מיר, איך וויל עס נישט טון, איך וויל נישט זיין א וואלווער, איך טו עס פאר געלט, יא, איך האב געזען צו ס'איז די מענטשן וועגן דעם, איך האב א certain passion פאר דעם. ניין וועגן וואס ווילסטו עס אבער נישט טון? איך זאג איך טו נישט פאר געלט, צו זיין opportunity. אה, ביסט מסכים צו עפענען א organization וואס גיבט. יא, כ'בין גרייט צו support ן. איך זאג, איך האב אסאך ideas זאכן וואס מ'קען טון. מענטשן זאגן אלעמאל טאנץ אריין. איך זאג number one, איך האב א ביזנעס צו פירן. איינמאל א ביזנעס איז אוועקגעשטעלט, טו איך נישט קיין מצוה. איך טו מצוה דארט, any major זאך, וועל איך דעמאלט, וועל איך ווארטן ביז you know מיין ביזנעס קומט אן צו די level וואס איך וויל אנקומען. Number two, איך האב ליב צו האבן support פון אנדערע מענטשן. איך בין נישט קיין one man band. שטימט. מיין support האסטו נישט, איך זאג דיר יעצט. איך believe אין די cause, but but but. איך וויל נישט דארפן נאך, whatever, ס'איז נישט פאר מיר, איך טו דאס פאר א living, so, אביסל שווער, איך האב עס נישט קיין פראבלעם צו טון, whatever. אבער איך support דיך, but די אנדערע board director. Thank you. So, זייער זייער שטארקע solution, און אויב איינער הערט עס און וויל אריינטאנצן, דאן. אדרבה יא, מיין נאמען וועט זיין, קען מיך ארויס reach ן. ס'איז א זאך וואס איך האלט אז מ'דארף עס טון, מ'דארף עס אויסארבעטן, ס'איז זיכער דא ideas. So אדער קען מען האבן א organization וואס האט audit ן אלע financials, זיי געבן א הכשר, און דאס זאל ווערן eventually די gold standard. אדער אויב ס'איז א private organization וואס וויל נישט ווייזן פאר יעדעם זאכן, קען מען מאכן א board פון פיר פינף trustable מענטשן, זיין accountant, אפאר ביזנעס מענטשן וואס זיי זאלן איבערקוקן די books און זיי זאלן געבן די הכשר. מענטשן וואס מ'קען trust ן, וואס האבן נישט קיין שום נגיעה, זענען נישט involved, מאכן נישט קיין ביזנעס organization, זיי באקומען נישט, זיי געבן נישט. דאס איז א זאך וואס איך האב א passion וועגן דעם, איך האף איך האב קיינעם נישט באליידיגט. 100%, און אויב יא, האט שוין אויך געהערט אזאנס. יא. שכוח פארן watch ן ביז דא, like, comment, און דודי שכוח פארן ארויפקומען, כ'האב זייער הנאה געהאט פון די conversation, דו האסט א גוטע bookkeeper, א גוטע financial manager, Clover Consulting איז doing a good job, reach out to דודי, איך זאג עס, so דודי איך ענדיג עס פאר דיר. Appreciate it. It was a pleasure being here, הצלחה פאר יעדעם איינעם.